Martang yang mahita, ali Tuhan Jehovah na marhabang so di bano gijang. Totong daw puji nami ho ali Tuhan. Jala totong dahami mandok mauliat itu ho siala asidot holong ni roham. Nama notong di hami biyali Tuhan. Buy hami marhay pason sahat tutikyon. Ali Tuhan Jehovah. Satu kinepeli Tuhan. Ubigi sahatami mahami ali Tuhan. Ho mana mangaramot yati-yati dot pikiran nami be. Mga sangguarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Shalom madihita saluhut na amanginang haang ginapinaribot na niholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus nuaing nunga masuk pehita tuminggu na ginuaran ima Trinitatis manang hasi tulusadaan ni debata ima debata ama debata anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia ditogihon minggu mahita manginang minggu Trinitatisom mangarimang-rimangi mingguon hira-hira 23 minggu tujuluan asa marpakirimo kita jala porsea merhite pangasahon asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani debata ama dohot parsauran tod di perbadia na mangaramoti hita mamasu-masu hita marguguyo kita mga pulihita di namadala ni ngulu parsoryo kita damang dinang nanihulongan istila Trinitatis dang apala jupang ta di buku Bibili istila Trinitatis mula na di patadaw sa halak bapa gereja ima Tertulianus sa halak teolog siyan Tunisia Afrika Utara asa mangrupi hita mga tusi dohot mga rimangi debata berkarya marhite cara dinamis ima marhite tol pribadi ilahi na abadi songon halak pardosa hita tutudang buhi tusi debata na marhuasoy dohot sikop manang secara sempurna sa halak bapa gereja na marguar Agustinus mandok molo dia tu si hodo debata dohot sikop manang sempurna dang debata be ibana debata markarya secara misteri dohot holong alat Tritunggal debata ama anak dohot to di perbadia disurirakon marhite proses sejarah haluaun na mulana sian masa padan narobi jala digenapi di padan na baru marhite penjelmaan manang inkarnasi debata ama marhite anak na Yesus Kristus na gabe jolma jala na kemudian ima mengutus tod di perbadia alani damang nenang di katekismus ni Martin Luther patorakon debata ama ima manoppa debata anak manubus natinoppa jalaton di perbadia na paibaruhon natinoppa sa trodiujumna jolma na porsea majalo sakramen padidion na badia di bagasan goar ni debata ama anak dohot di perbadia jala damang nenang somal na pehita di para minggu di gereja pe totong do dibuka marite fotum di bagasan goar ni debata ama anak dohot di perbadia tahapor siaido jala tahatindak kodo sadado debata di bagasan hapa pataranna situlu sadado ibana ima debata ama debata anak dohot di perbadia naso marmula naso marujung amang inang haanggi na niholongan di bagasan Kristus Yesus nagabit turpuk ni Jamita di minggut ta sadarion ima di minggu Trinitatisom dienet may siyan buku pesalmen biddo na pawaluhon mamuka siyan et na parjulo tolhastoet na pasapuluhon songonon ma didokhata ni debata di si hujahom mati kita salut na puji-pujiat tu Jehovah edde siyan si David ale Jehovah si gom hami
masay sangap do guarmu dilihat portibion di patibul hodo hamulion muro di atas ni akalang gari sian pamangan ni akka dakdanak dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangamu alani akka na mangaloho asa paujapon ho musu dohot sitahi sudul-sudul molo hutai lihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohot bitang akka na pinaulim tung ahaman yang jolmai ubahin pola ditaringoti roham iban jala anak ni jolmai ubahin pola di batiho humurang apalautik do ibana siyad debata di beko alay di tali-talihon ho muse hamulyaon dohot hatongamon tu ibana di pabakit todo ibana gumom-gom akka jadi-jadian ni tanganmu sude do tahe di patuduk ho tu ibana akka biru-biru dot lebu sude na rodi binatang akka na diharangan pidong akka na ditoro ni langit dot akka dekke di laut rodi sude na mangisir di laut ale Jehovah si mo memahami masay sangap do guarmu dilihat portibion ido yanggo sahatna jala nagabe topik ni jamita di minggu trinita di son ima debatata na sangap jala natibun sangap amanginang marlapata may marhamuliaon manang glory semarak kemasyuran mermulia dohotlan akan asik damang denang haangin na niholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus molo tapaidaida molo tapanoknoti alam semesta na di sekeliling ta ra gudang do haulion nabui taida jala somalna molo berwisata manang mardala-dala kita lao do hita tusada inganan wisata na ditata rapi ditata bagak jala uli sarana marwisata mahita tu tempat wisata geosis cipisur mololao hita disi marlas ni roha do hita sahat disi alaniaha alabui do hita bereng keindahan haulion ni danau toba langit dolok jala pemandangan na tung masay bagak idaun membaik kita terkagum-kagum bagak do tempat wisata iba labok musik jala bui pason ako kita patin ako kita dohot marlas ni rohita bahkan namanginang ketika dalam sebuah percakapan dengan rekan kerja dongak kerjota manang perpunguan makatai tentang haulion ni tempat wisatai pasti do dang bosa kita dang jenuh kita dan berulang-ulang marulakula do tadokon ia inganan ni wisatai ima inganan natung macay uli natung macay bagakian cocok gabe tempat berwisata cocok gabe tempat liburan ipuji-puji doi haulion nai alay manginang jojot do gabe lupa jolma mamuji panopani alam sekitari alam semestai haulioni aidak salah memang molo tapuji inganani nakin tempat wisatai alay salah matutu molo nagabe lupa do hita tu panopanai alani do damang denang debatata do na manopai saluhut na totong do ikon hita puji tuhatai ikut tapasangap ibana ay ibana do napatupahoni saluhut na damang denang nanulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus molo hita bereng turbuk ni jami taon
di Minggu Trinitasion ima ede manang pamujian ni Raja David, puji-pujian tu Jehovah. Na debatado patut si pujion, debatado patut si elop-elopon. Ay iba na do debata na sangap jala marmulia. Jala iba na do na marwaso. Dang adong nasongod debata. Alani do didok iba na manginang. Dipamuay dohot dipangunjungi perikopon. Masay sangap do guarmu dilihat pertibion. Artinya sudi. Buasa didok iba na songonia manginang. Buasa dihatidakon si Raja David songoni. Ia tuhatai ima debata na tumacay sangap do guarna debata natibon. Adong amang inang na perjolo dang adong nasutar patupa ni debata. Dang adong nasutar patupa ni debata. Damang day nang dihatindak ko si Raja David do amang inang di bagasan hasirepon ni Roha na madok di ayat 40 ni garisian pamangan ni akka dagdanak dohot akka poso-poso dijadi hokodo para kamu ala ni akka na mga loho asa pa ojap pon musuh dohot sitahi sudol-sudol. Amang inang si Raja David nageleng jala pipina marara rupe songod dadanak ima ditikki na mengadopi sahalak tentara Filistin na marguar si Goliat. Dipakai debatado ibana, dipergogoi debatado ibana pataluhon musunai ima si Goliat ya manginang. Dia tidak ko si Raja David do bahwa sekalipun orang-orang yang lemah Tuhan memakainya untuk pekerjaannya. Jala manginang ima alasan dang adong nasutar patu pan di bata ay nasangap do ibana jala na tibul tarpatu pa debata do patu pahon akka na di luar ni akal do pikiran ni jolma molo ngamar sakap debata pasti terjadi dang adong nabui mga bati alani do manginang songon halak na porsea hita molo dilingkupi keraguan kita menghadapi akan masa tujuan nyari. Una kita losoan. Ala ikut taingot jala tapio. Ia debatata ima debata na sangap jala na tibul. Dang adong nasotar patupan ni debata. Tu halak na porsea tu ibana. Ido manginang na dihatidakon ni si Raja David. Ay molo nga debata berpihak tuaw. Anggo nga debata harap punaw, debata madongan yaw, debata marguguy hunaw. Na totong do urupan na aw. Na totong do buhay hubolus, sudeyak kapardalanan ni nguluki nang pedikiluarga nang diperkerejuan dodlan akan na asin. Alani do namang day nang gumos matatiyo. Dangadong naso tarpatupan ni debata alani do di dok topik ta sadarion ibana debata ta na sana jala natibul agung dan mulia. Napadua ho namang inang debata panoppa jadi-jadian. Damang denang nanyolongan di bagasan guam ni Tuhan Yesus Kristus dihatidak ko si Raja David do haulion na tinokpa ni debata ima buhi kita bereng di ayat na paupat ni molo hutailihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohot bitang aka na pinaulim dihatidakon iba na do amang inang ima Raja David debata do manokpa sa luhut jadi-jadian ni di bereng ibana do haulion ni langit nakin ditatapi ibana bitang dohot bulani ido pa dipuji ibana debata ay ibana do debata na sangap jalan na tibul alaniya ibana do na manopay sa luhut na ibana do na patupahoni
sa luhut na. Alani ang manginang terkagug-kagug ibana mangereng haulion ni na pinatupan ni Dewatai. Alay sa sitong na Dewatado na patut dipuji dohot dipasangap. Alania ha, ibana manoppa sa luhut haulion ni. Napatulungan na manginang Dewatado na mangatur parnguluan. Namang nenang nanihulungan di bagasan guar itu ang Yesus Kristus buasa didok iba na debata nasangap jalan na timbul ima ala debatado na mangaturhon panguluhan iba na do na mangaturhon sa luhut kehidupan tatanan kehidupan amang inang dung dihatindak ko si Raja David nakin haulion ni natinokpan ito hani manakid di daiba na haulion ni langit bulan dot bitang tercengang-cengang ibana atau mabuk dalam kekaguman dung tarida ma sian suku-suku ni si Raja David dia na palimao ni ima sasitong na tung ise majol mai dia do pan ni debata sahira dibandikon ibana nakin nung uli sa luhut na alay itong buwasa pula dilihot di bata mandat tujol ma manusia ima marhuwaso tuwak ka jadi-jadi ani namang inang marhuwaso na indok na dang nagabe marlomo-lomo alay adong tugas do tanggung jawab ada sebuah mandat di lehon di bata tuhita dia turhon ibana do sa luhut na manginang Kubartulomo ni Rohana ima panguluan na linggan terlumo bitu hita jorma na tinopana tumiru rupana tudus tu pangalahona didok Raja David nakin umurang apalautik atau hampir sama do jolmai ditoppa tu debata sikop do sudah ditoppa di batu pada debata alay dakko lapatu bahon manang manoppa diradoti ibana do sudah na tinoppai alania manginang molo debatado mangaturhon parnguluanon patut may ibana ta puji ta pasangap ay namarmulia do ibana ay ibana do patotapon sa luhut na amanginang debata na sangap jalan na tibul ima debata na tutong mangaramuti hita marmudu-mudu hita gabi parmahan di hita jala totong manogo-nogo hita manang ahape na masa gabi anak haulungan gabi anak hasian ni debata dohita dipabakit dohita amang inang ima gabi tuduk sude akka jadi-jadian nai akka biru-biru nakit dido lobu sude naro di binata akka na di harangan nang soni akka pidong akka na di turuni langit dot akka dekke sa luhut nai alay na didok na si gabi tugas tentang jawab ni Jol Madwi dilehon debata nasa sitong na dang manangisi ita di Jolona alay ala asini rohani debata nasa sitong na songon jamitata di minggu na salpu nung nga balik kita tulusa dang sitong beta diadupan ni debata alay amang inang di papitor debata hita kita dibenarkan dan gabe mermulia hita anon molo satia hita makaporsya ibana ima diaroron itu ta Yesus Kristus na padua halioni alani amang inang dang adong sa sitong na sidalian ni Jolma asa bijang rohana asa merasa sangap ibana asa merasa dipuji ibana alay holan Tuhan dewataro si pujiota Tuhan dewataro si pasangapotta di parnguluata alani yang manginang songon buku ende 560 siema pamujiota tu debata ay ibana do debata nasangap jada na tibul buku ende nomor 560 siap O debata tunglongang dorohaku
Molo bereng na tinopamin. Sa luhut bitang hilap dohot ronggur, maka tidak kon hasangapon min. Marendea Tuhan memuji ho, ode bata sangap doho. Marendea Tuhan memuji ho, ode bata sangap doho. Totong may tamangin ng maraposan, totong mata puji di bata, totong may tamakka porsyai ibana, jala mangolu khobar tulomo ni rohani debata. Amin. Ali Tuhan Jehovah na maramang so di banulijang. Nung ako bigi hami biyali Tuhan hatam na badiyay. Na imali Tuhan gabi ujahan di ngulo nami ali Tuhan. Asa homa na totong kupuji hupasangap hami di bagasan ngulo nami biyali Tuhan. At ngali Tuhan saat di Roma ngulo nami biyali Tuhan. Jala ali Tuhan homa na totong marmudu-muduhan. Homa na totong mga ramoti daging ng portadyon nami di sa luhut gulumit di ngulo nami. Asi maruham di hamili Tuhan Jehovah. Sisadusa ng pangalisan namin. Marhiti-hiti ko arni anak mo Tuhan Jesus Kristus umartangyak kami tuho. Amen.